Phung kaham jotono no haini hai lamsok piri ani ta kaisa kwtal vlog o. Tokoma phung asiri sobaijak tangwi hinkhe bini o wak je keram khe tongnai. Omo tini yogwi thangkha, yogwi nai tokoma pura kirijagwi sokpaikha hinkhe o chwng bo bai kwnwi rutuk lainai dogan gana o se manwi se ayang o buini bagano habjak chwla rutuk pho berai. Ai kholo ai changdi pho, ate changdi pho. Bui jan jan buma bai surus tongmaliya bini darte. Hingkai si nokni hingke phai tongo tini. Tini Saraswati puja. Jotono no kha kaham sibai yapharo Saraswati puja di. Baba, borok. Superstar. Saraswati puja ni din rogo da bo biyang dokholo. Ayang o kheto digi. Sob nainani aro. O kaisa bo superstar wngjak. A simlango wngkhana. A buphang tola. Hwnkhe ulo se bini o wakno manwi sio. Hwnkhe ani bwsai bo phai tongo, bwkhai ano train salabli ani sao, kintu phone khaimani call habya mani bo train no bo ano surprise rwna nai tongta. Ang train salabliya tini bo hwnwi satiro phung asiri phone khai. Thui tong phuru ang. Hwnkhe bini wak rwtwkno thangtwi dogan bwskango wak bwla hwnkhe aro wak mankhaino wakno dogan bwskango khaui nai chwngkhai dogano cha nwnglai phailaikha. Hwnkhe ani mama khe pura mobile nai bini dada bai. Bam, bam, e bam, bam. E, tamo e, e. E bam. Nwng bai, o. E, e bam, e bam. Ma khai nokhola phari tongo pura monojog sohokare. Tini miya o mono aswk borok bangkha tini ni bagwi, tini park o tabuk simi khulukjak kho borok bangwi tongkha na. One, two, three. Wow. Yay! Tabuk khe tokoma kosoi dasa rutugwi khagwi khulai tonglai hari obo khe bulb twijak. Tubudi nosto wngna si khodi. Buma sokpaikha hwnkhe omo bike twi phaimani aswk khulugwi nai omtwi khe se thwngdi hinwi ri kwlang thung. Hinkhe yango twi bo phaikha iko twi khogwi tongo ang hwnkhe filter pungra kha tabuk ani nogo tini filter. Ei, maya khe ta khaidi, nosto wng dora. Hwnkhe borok iko. Ani khibi mai cha naijak kha, kunni no phano baksa khe rok mai chana hinya. Thani, cha chaya mai ang. Ai ani takhumbo bwtwi mankha iko iko twi. Ba, ba. Oma, jobordosti kai phaikha ani sago. Ai, ai, ai. Ye. Tabuk khai nogrok dogo sobai khe chwng. 10:30 tamwi tongo. Mairok chalaijak phungni. Ayang thanglaina phu. Ayang jaga naigena phu bo thang hwnkhe chwngno himdi hino. Thanglaina himdi. Sari rogo bui hai khe beraina chance rok manglak tabuk berai lai. Tini ba bui Valentine Day, hwnkhe Saraswati Puja hwnwi watsano oro sita ha rok lai akolaini berai nongkhorlaini cherai rok. Hwnkhe chwng hwnkhe ayang jaga thanglai sari o khe dogan thanglai cha rok nungwi. Tabuk khai chwng thanglai tonglai ani mama bai khenwi doksongoro bini bai ni cherai nainani bagwi. Miya horo cherai kabo hwnwi ani noroni o nipples gwnang botol na phaijak. Bumani dud kusubya phu hwnwi nai hinkhe tabuk khai je aswk thangwi naijak hwnkhe thangwi naigena ma bo aro. Johnny, Johnny, yes papa, twi phaikhe na. Mo yang yang se twi kwchar tongbai sio. O jaga ni kumui hinkhe phol o chakri khai bwla phol bagano. Am bagwi bongorok khe chara mamang khe thaichuk chara, thaipung chara, khum chara, leuchi rok e bar tongbai kha. Ei, borai rok thai tong bai bongorok hani borai jatra pot borai tong. Phaikha o suya the kokoi khaioi. O kwpal. Kirijak. Ei, suya the kokoi wngjak. Ih, chochoi ni aro se rokojak, ih, ko baranda o. Ta o sirok ethek koida or gana masa thujak nwng ba. Wngkha. Bithang nogo borok kwrwi kisa da. Tam ethek koi bai khe. Omo le naithogo, obo bikhumo naithogo. Omo cross rok se wngkha na. Dog no sol bwla. Bamang tongle maliya yang swi bo bangma nogo. Ba. Kokoi, kokoi bwsani bagwi ko bini yong ri kutung paithokha bo. Oro bo chaknani tei 2-3 mas nangani. Pungnani se. Oro pungnani bo. Nogo phaima le pura sorbonas. Mui songmani omono hari oro se haikhe kwlaijak. O gas sakani mui twk. O tokma. O mani tokma tangkha kun sai se maliya. Wachibai mui philiya, ih, oro saklai kalang thangma kya. Pura karai kun phang kwrwi kha. Ani bwsani mui. Waisa charwkhu. Morano. Ham jotono no tabuk hinkhe saringni kok waisa tam tong norok naibai sidi. Ani mama khai twi mama ration card kiching nai si. Hor hor kiching nai si obo. Ombai bor thum thwngjaknai manwi ya. Thum bacha kha bo, thum bacha wi mwkhang khorang suri rwkha. Biscuit lepsa chaya kha. Hwnkhe bini mui to mai khe temni bo tini phungni se dipor 12ta o chao do. Hwnkhe bini mui tok khiklai ri rwma bagwi ma chaliya bo. Hwnkhe o borok khai kok se tong phano hwnkhe mama horni chanani bagwi botor chomwi rijak. Horo songnai abo. Nai abo. Ration card sano. Hwnkhe tabuk chwng dogan thanglaigena bui thangmani rok naigerana kho. Emne di bazar rogo bui beraijak hwnkhe tabuk khe dogano cha rok nungwi lainai singra rok chailaigena. Ore ta asuri mama. Oma tabuk bokhorok ayang nangwi khemo langha. 5:30 tamwi tongo, chwng ongkhorlaikha bo bai khe. Mono thanglaigena hinwi tok bukur painani bagwi tei waisa. Hinkhe ang totra sama hamthaka, ang bagwi totra miya bithi sai totra sama hamthaka, ang bagwi tok bukur chanai tongo tei waisa. Hinkhe tini tok bukur photo nugwi rwkhala buini songjak, hinkhe chana muchungwi thangkha ta. Hinkhe abo photo buti rw kaisa, photo buti ma se abo bwrwi tina bagwi tei bo happy Valentine Day hinwi. Ora park o tak phano borok kwbangma hinwi. Kiphilai tonglaikha mononi chwng tabuk ekdom jaga jaga police kasujak haino manjaklaimani ses. Chwngbo kisa chana hinwi ayang thangjakha kasui rwkha hwnkhe baba thakliya, I am sorry police rok, sorry sorry jotono no chwng bathak maliya yang bwsarok tongma bagwi borok to haino bejal khai tongnai am bagwi olo khai chwng bathakya hai chui chui beser beser tei se habwi ma phaisu. Ta khe nogo thanglai tonglai o, kon jaga bathak nangya, direct baisongni dogano himdei singra chalainai. Baisong dogano sokpaikha saichung achukjagwi. O dara khai. Obo duli tongo. Ladu. Aw mangno. Dulai jaya naithok khai boksai tong. O bag chain khe tamo? Tang bai. Tak tamwi tongo 6:44, tabuk simi chwng suru khaisinai koita o pai norokno sa. Tabuk khe 9:30 tamwi tongo, Chini mui rok swnam maya kho bainai sogwi paikha. Ani bwsano muthurwi tongo. Hwnkhe bo thukha haikhe chwng mai tamwi tongo. 10ta 1 hwnkhe mai khurti phaikha, mai chaina lagina khoi kho. Chini tini mui obo khai kosodasa bwchwlwi tini tokuburan buma khakmani jono ode khailaimani. Wakare mosdeng lajira gana tongo de. Wakare mosdeng, obo hwnkhe phungni phantok mui, obo khe kosodasa mui, akran bai hinkhe obo hinkhe tokbukur. Obo khe bini piyang, hinkhe chwng mai chaina lagina kho tabuk. Tabuk khe mairok chabaikha, gunda rok swngwi ri rwkha, 11:30 tabui tongo, thula sinai chwng. O borok hor se mwktwrwi thang tongkha, hinkhe bono bisina twlang thangnai, hinkhe ang mwktwrwi phai tongkha, thusinani, babo thupaikha iko. Yang seng to light rima thubla hinkhe light koton khai giri swngwi ajak bo. Hinkhe ani mama to chwng mai chai tongphuru mwktwrwi thangkha, bo mwktwrwi thangkhe chwng mai chao ta. Khe tini ani vlog hajar twi no bukung kuphung jang bagwi kisa khaino khai ma tong. Jotono hor kaham tei ani channel no naithokjagwi mane ani channel no kwtal kheno joto subscribe khaiwi tei ani vlog naithokjak tongkha khe like ridi tei bahai nangjak khe comment khai sabaidi jotono. Haino hai hor kaham.